Sini nilitum Puthimia Kemang Keceron Ponolong nilitum Hokpet nilitum Turopon itu Karbiang Long Kacari CM Sar Dr. Tuliram Ronghang Lapente Ladak nilitum Lukele Messi Mate Autonomous Council Long Chairman Sar Radi Iso Panturo itu Athe ho komentu bani Pusar Pisara Dinpen nilitum apan la Puthimia Kemang mate Potapu nilitum Ciot Long Lepin pen pini nilitum Aratapan Pipilong Pot nilitum Curupi CM Sarapan aprang si nilitum Kecurukang Tunggu CM Sarapan lo la pende putot nilitum Homotsi la Potinong Korkanti Lukele Messi mate Rajuti so alang lipan curung itu ateke nilitum apan lapuan asar wainang pipon thekapot asi kurbang thu alang litum apan kaduka wela tim Karbiang Long isigiding itu mahan anta asi nili pini ning sampik la pende ratatum anta me ning sampik asi corolo kaduka wela nilitum pu mondol pen kewang sar SK sar la pentela nilitum alukel mondol lo alang li Rustom sar phanta curung itu alang li dode sang sepen nilitum aphan puan kamna klem pipot alang li isu sango phanta kurwang thu sini ni kacuro mate nang litum media hoi pen nang litum mathengno nilitum kacuro pajir ke lahelo Dongkona phan lo. ele ke nilitum isam kithom Sonapur etnong Sonapur duinong Sonapur la pente bakpani kisam aw no paghat ni pini nilitum keron ponlong ke harohini ra thongkep ra netkep ni amoy nilitum ron ponlong lo kami dolang keron ponji dolang stame alang litum stame ke tong thekhe amasi asap o dolang pini nilitum prabdin pen lata nilitum ron ponpo masi non prabdin pen nilitum la alang lipen tingki cetan lo alang lipen ko prabdin pen nilitum larong sopan keron jiphat kisik kedang pon